Lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Kalioni Angjok Terang LP School ahem Thangthang niphai 24 aningve habit ingnar tongrai. Pirthe athak monit atum thekre nangji pulote education thekvek nangji. Lapen education ta foundation pen mesen nangji. Lapen foundation jongsi mesen nangji pulote mesen school ahem do pulote thangnat akasiksak ta avelo. Sitame non abangke ladak Kalioni Angjok Terang LP School ahem ke batai batailo habit ingnar kephangno. Lapen boundary wall sitame phangno laplo. Lapen ladak Deithor Forest Sub Beat Officer Lawrence Phangcho sitame nanglanglo. Sitame ajo amat thekdun longledetlo puta rong asor atum pen thanpon. Sitame school abangke regular si class doponver. Jongsi holiday ave pulote class abangke doponver puta puthot rong asor atum pen thanpon. Lapen kitchen ahem ta chuningsi habit ingnar tongtekang railo. Boundary wall anta tonglaplo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi aphan chuningripon. Prapjin pen boundary wall abang repairing asonte mesenji puta chuningripon. Non amat ke Kalioni Angjok Terang LP School ahem office room si habit ingnar phangno chotlang. Mo ke school ahem amat phangnolo pulote class en athai asi avedetpo puta rong asor atum pen thanpon. Lake patumi nuvelo. Porphai na 11:40 aso lomi. Mane kehung padigdal ke tong kali, amethang lut choksi lason pen ne dobon pusi kathang ho. Kalang dei. Anke boundary wall ho lo det pasi arkan jasi vanglo, anke thengni rong do, la cholo, chodet pensi. Anke lahai hormu ke-o. Lapen chodet ako det ahok pen bang hem bam pen ako chevang thusi ako lo lonely son wall mukha ke bang ho do. Non det ma, batai batai ta ladak laso school hem nangtong ma? Katheklong ke pene pen chuneng lo batai heni lo. Me aphrang de tip lo he, boundary wall lo ka jiring plu an lo he. Kalang, kalang. Lapen te batai thom school hem ke no ke non pen batai heni lo. Tum batai heni dei. Chuneng ke ala kitchen ta heno lo la. Chuneng halaso khilki lo pene ma kala lo ho. Pene ma ke kai no son adu tu ben lo. Oh, ante la nang kevang ke pulo war nangtong pli na jalo budi. Oh, kevang lason wall line doi rai si nanglu chok ke ti. Nanglu chok. Mane ladak sang pini ne doma pu. Son si kematha ne pini. Nama ke heno dak ke ti lo. Ante dak forest atum te bokhet do latum ta chevanglo ma ladak la tha. Tumi vang pusi kuni di thenong le tumi chevang ta. News report, Karbi Anglong Live.